2002 азы райдианӕй Россети Цӕгат Кавказы электрон тыхӕй спайда кодтой 260 ног бӕстыхайы. Уый 2010 азимӕ баргӕйӕ у 72% фылдӕр. Се хсӕн бирӕсывӕллонджын бинонты хи хӕдзӕрттӕ, стыр ӕмӕ чысыл амалхъомады бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй энергокомпанимӕ балӕвӕрдтой 340 курдиаты. Ног объекттӕ электрон тыхӕй сифтонг кӕныны тыххӕй компани аразы сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Электрон телтӕ ногӕй ивазынц ӕмӕ ифтонг кӕнынц трансформаторон дӕлстанцӕтӕ. Куысты фӕлгӕты пайда кӕнынц ног технологон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Боныхъӕды аххосӕй хъыгдард не ййафынц. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уыимӕ, Ӕрӕфы районы электрон тыхты фӕрцы хӕххон бынаты фӕзынд хъӕугӕ инфраструктурӕ, цӕмӕй технологон ӕгъдауӕй хи хӕдзӕрттӕм бауадзыны фадат фӕуа. 3 километры дӕргъы та аивӕзтой телтӕ 14 хай ӕмӕ 6 киловатт тыхимӕ. Россети Цӕгат Кавказы специалисттӕ цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕнынц, электрон телтӕм исты объект баиу кӕнынӕн курдиат ис ныууадзӕн иугонд портал Россети.